Hello, hello, kanano? Da, aine, Pirane, Khang, Nungaribuda, nungairi. Kaino Masum Hangeda, Da, Nahuzikana Kangarige, Leite, thamdre. Laira machanina kanana su pamideda. Da, Adum Nahagano, Nangsu amani. Hajikti aduna ai kemta khandreda. Nangdi yohanbada sel pada machanina nungairamnine. Magi Minfo Taning Dray, Kedaunare. Kainari, Ibu Plato Biramne, Hajikti nangsu khanglamlanida. Nungsiba habase karino haiba. Nangna mata amada mirai bikiba nungsibada. Ningsinglamlanida. Ngahaki nungaibana maithongi fajabana asingba nungsiba lepa yarui. Ai, Dagim Famda, a Chobu Iralamalang Silur, Nahaki Arang Arak the Karada, Aina Singunushibabu, Tawayu Dray. I am Land Creda, I dada a sequel to Roglise, Egi number do, blocked Hamla Pamale. Aduna, I could in a magi number the Toropane. Canada nungsiba di blog tham dikedaurone. Fine, thamlage. Ai thaba malai. I could, Ai matam laitre. Thamlage.